Kebakaran lahan di Rumah Tumbuh. Arealnya sudah sangat besar. Ular piton.